Nada, llegamos el 16 a Valdisusa, a Chiamonte, que habíamos quedado con un compañero vasco. 16 de julio. 16 de julio, sí, a la mañana. Si trovavano al mattino del 16 luglio a la mañana, a Chiamonte. A Chiamonte. Que habíamos quedado con un compañero vasco que es residente aquí en Italia desde hace 6 años y conoce el movimiento NOTAV bastante de cerca. Sì, erano rimasti con un loro amico basco che ormai vive qui da 16 anni. Y fuimos, después de presentarnos a un par de personas en el pueblo, comer en condiciones que no habíamos comido todavía, a ver, bajamos desde Ramat a ver las obras del TAV, de la costruzione del treno. Sì, dopo pranzo, dopo aver incontrato un po' di amici, ci siamo fatti una passeggiata passando sotto da Ramat per vedere com'era la situazione del cantiere. Allí habíamos quedado en el terreno de los cristianos de base, habíamos quedado con un compañero de cristianos de base que nos iba a exponer un poco la situación de la obra y a contarnos un poquito todo. Si trovavano su un terreno di un compagno, quindi di un terreno NOTAV, e questo compagno stava appunto raccontando tutta la storia dei terreni, degli espropri e la situazione in generale. Y bueno, cuando estábamos allí, a los 15 minutos o así de estar ahí compartiendo, contándonos cómo iban las obras y datos curiosos, de cómo el gasto en seguridad que hay cada día, en la protección de estas obras y así, aparecieron 2 agentes, carabinieri por la derecha y otros 3 cazadores de Cerdeña, ¿no? del lado izquierdo y como que nos rodearon e nos pidieron la documentazione. Sì, dopo 15 minuti di chiacchiere sull'opera, sulla repressione, sulla militarizzazione del territorio, eccetera, eccetera, si avvicinano dalla destra 2 carabinieri, dalla sinistra 2 cacciatori di Sardegna che li circondano, praticamente circondano, e dopodiché iniziano chiedendo loro i documenti. Y bueno, pues tras media hora o así de comprobaciones con la documentación, dijeron que había algún problema con alguna de las identificaciones y que teníamos que acompañarles a las oficinas que tienen, oficina comisaría que hay dentro de las obras en Clarea. Dopo averli tenuti mezz'ora lì a controllare i documenti per le varie identificazioni, dicono loro che ci sono alcuni problemi inerenti a queste stesse identificazioni e che quindi dovevano seguirli nell'ufficio / commissariato / non si sa cosa all'interno del cantiere. Durante la media hora esta de primera revisión de identidad, tal cual, nos fotografiaron tanto a nosotras como a nuestros documentos de identidad y a escondidas con un teléfono móvil, y nos llevaron solamente a los 4 vascos al interior de la obra. La persona de cristianos de base se quedó tranquillamente. Durante questa mezz'ora di prima identificazione, oltre a controllare i documenti, hanno fatto, quindi le forze dell'ordine hanno fatto le foto sia ai documenti che a loro con un cellulare. Dopodiché solo i 4 baschi sono stati prelevati e portati dentro. Gli altri, quindi i valligiani sono rimasti lì. I documenti li hanno chiesti anche loro? Pero todos fueron identificados, solo los vascos. Todos. Tutti identificati. Y sacaron la foto de todos, o solo de los vascos. Creemos que nosotros. Probabilmente le foto sono state fatte solo a loro baschi. Non è... ha detto credo, quindi quanto ha notato sì. Sí, luego... Bueno, pues nos metieron en una furgoneta, una Vito, Mercedes Vito así oscura, en la que nos montamos, ¿cuántos íbamos? Iban 2 cazadores de Cerdeña delante, nosotras 4 detrás en el centro, solo hay 3 asientos, pues íbamos 4 así apretadas, y luego el resto, ¿cuántos policías más iban?
Pues eran dos carabinieri y 6 cazadores de Cerdeña, más o En menos. total, sí. O sea, 2 adelante y 2 adelante y un montón detrás nuestra. i carabinieri i cacciatori di Sardegna. Sí, carabinieri y los demás eran cazadores de Cerdeña. Quindi li hanno portati con sé dentro un furgone scuro, Mercedes, Una Mercedes Vito. Una Mercedes Vito scura. Davanti c'erano 2 carabinieri, cioè erano carabinieri e cacciatori di Sardegna, ce n'erano 2 davanti, loro 4 erano seduti stretti in una fila riservata, cioè in una fila con 3 posti in realtà, quindi erano schiacciati in mezzo in 4 e dietro un montone, quindi un macello di altra polizia e cacciatori di Sardegna. Sí. Y ahí en el furgón, que no nos habían dicho nada, no nos habían dado explicaciones, nos metieron dentro. Lo primero que vi fue un palo de madera muy grande, bastante contundente parecía. Habíamos visto imágenes además de alguna carga donde o uno de los cazadores de Cerdeña o uno con el mismo tatuaje en el brazo había utilizado un palo de similares características. Yo sea, me dentro asusté della un poco. furgoneta. Dentro de la furgoneta. Ad un certo punto nota un enorme bastone di legno e gli sono ritornate delle immagini in cui uno di loro, un poliziotto dalle immagini o quantomeno un gemello con lo stesso tatuaggio, aveva caricato esattamente con un bastone di legno e quindi... Cioè lui ha rivisto lo stesso tatuaggio? No, però siccome aveva in mente quella associato scena quello l'ha era associato e chiaramente non si sentiva tranquillo. Certo. No, però tu non viste il tatuaje, no, ni la persona, era lo stesso no, era la tatuaggio? misma persona. O sea que tú viste la misma persona de los videos. Sí, tatuaje, sí. Sí. Sì, ha visto Era la lui? stessa Stai persona con lo dicendo stesso questo? tatuaggio dentro il furgone. Pensa. Sì. Quindi non era solo nella sua testa, L'ha proprio vista, l'ha era proprio lui? visto. Era O quello della comunque, foto? se non era lui era un Lo stesso gemello tatuaggio, un gemello con lo stesso con un tatuaggio. tatuaggio gemello. Y bueno, luego dentro de la comisaría de Clarea, sí, ¿no? Sí, sí. Nos presentaron al que parecía ser el comisario, que iba vestido de paisano, y nos preguntó quiénes éramos, por qué estábamos ahí, qué hacíamos ahí y de dónde veníamos. Sin uniforme. Sin uniforme. Hanno incontrato una persona che loro hanno identificato come il commissario, nel senso che comunque si supponeva fosse il loro capo, che ha iniziato a fare loro domande, chi fossero, cosa facessero e di dove fossero, però era in borghese, questo signore. E non si è presentato, non vi ha No, detto... non ha dicho nada. No recuerdo tampoco, no recuerdo porque tampoco nos hablaba en italiano y tampoco entendíamos. Chiaramente, Però parlava gli altri l'hanno riconosciuto come Sí. Sí, il ruolo che tenía decideva. un despacho aparte, ¿no? Sì, aveva un ufficio a parte e chiaramente dai rapporti si capiva che era un superiore. Certo. Sí, obvio. Y nada, luego nos pasaron a una celda porque desde donde estábamos veíamos bajar, ¿no?, toda la curva por la carretera y vimos bajar a una treintena de personas militares. Entonces nos metieron como en una celda a los 4 Con 2 cámaras de seguridad. Sí, la celda estaba con 2 cámaras de Y seguridad. la ventana vallada. Y la ventana vallada. Evidentemente era una celda, no era otra cosa. Pero con la puerta abierta, aunque en el pasillo había como, no sé, igual 15 o 20 militares, cazadores, ¿cómo se llama? Personal del Digos. Sí, Digos y carabinieri. Ad un certo punto dalla strada hanno visto che scendevano almeno una trentina di militari e così loro sono stati messi in questa che loro chiamano cella, perché di fatto lo è, nel senso che ha le sbarre, la finestra con le sbarre, con tutte le videocamere di sorveglianza all'interno. L'unica cosa è che hanno lasciato la porta aperta, però nel corridoio c'erano un 15-20 individui tra cacciatori, polizia e guardie varie, quindi comunque erano controllati a vista. Parecido, sí.
Bueno. O sea, que no pusieron la No. ropa naranja. No, no, no. no. Todavía no. Falta poco, ¿verdad? Y nada, ya una vez en la celda, las cuatro compañeras. Erano in quattro, mi sono dimenticata Sì. erano in quattro in quella cella. Due celle diverse, ha detto. No, era una. Una celda y los cuatro nosotros. Ah, ok. Y entonces allí nos pidieron que nos quitáramos los zapatos y los calcetines a todas y que sacáramos nuestras pertenencias en el suelo. A quel punto gli hanno chiesto di togliersi calze e scarpe e di togliere tutto ciò che avevano dalle tasche e riporle in un angolo. Después de ese primer registro salieron las chicas, les dijeron que salieran, ya nosotros que ya nos estábamos vistiendo porque entendíamos que ya habían acabado el registro, nos hicieron volver a desvestir, nos quitamos los zapatos, los calcetines otra vez, nos dijeron que nos quitáramos la camiseta, la quitamos, nos dijeron que nos despelotáramos, que nos desnudásemos. Y nos desnudamos y no les pareció suficiente, nos pusieron a hacer sentadillas. Y bueno, después... Quindi ad un certo punto le due ragazze le hanno fatte salire, sono rimasti due ragazzi sotto, lui si illudeva che insomma, fosse finalmente ora di rimettersi calze e scarpe e di andarsene, visto che non c'era stato nessun problema, e invece gli hanno ordinato di togliersi tutto, quindi li hanno fatti completamente spogliare, o sea que Sí, todo. sacaron todo y después... Después nos hicieron hacer sentadillas. ¿Cuántas? Muchas. Hasta che se aburrieron. Ah, ok. E poi gli hanno ordinato di iniziare a fare delle flessioni, non gli hanno neanche ordinato un numero, proprio così, finché non si sarebbero annoiati loro. Quanti erano a guardare la scena? Quanta gente stava mirando la... Due. Dos. Due persone guardavano la scena. E l'uomo senza divisa c'era? E l'ombre, il commissario, lo che No. tu credi... No, No, dos non c'era. carabinieri. Erano No, stava carabinieri ahí. o cacciatori di Sardegna? a guardare? Un cazador de Cerdeña y un carabinieri. C'erano uno per tipo? E ti guardavano da davanti o guardavano dietro? Stava mirando desde Davanti. adelante, da davanti. Davanti. Guardavano da davanti, non da dietro. Guardavano in faccia? Entonces miraban a las caras. Sí. Sí. Guardaban a la faccia. Y bueno, luego salieron ellos, entramos las otras dos compañeras con dos chicas, una carabinieri que ya la habíamos conocido, llevaba todo el rato con el resto de militares y policías, y llamaron a otra chica que vino vestida como de militar, así Ajá. estampado militar, no sé si era cazadora de Cerdeña también o no sé. Ad un certo punto hanno fatto uscire i due ragazzi, hanno fatto entrare le due ragazze, c'erano ovviamente due agenti donne, c'era una carabiniera, una poliziotta probabilmente, e un'altra donna come una divisa militare, quindi non so se fosse una militare o una cacciatrice di Sardegna, comunque una delle due l'aveva già vista. Y nos pidieron que sacáramos, o sea, que les diéramos nuestro bolso y lo registró así un poco delante nuestra y luego procedieron al cacheo corporal con ropa. Gli hanno fatto tirar fuori tutti gli oggetti personali e dopodiché le hanno perquisite. Y- Vestite? Sí. Sì. Ma queste erano cose filmate? Nel locale in cui l'hanno fatto c'erano videocamere? Habían cámaras? Sí, había dos en la celda, una Due. en cada esquina. Due, uno per lato, lato. una per lato. Y bueno, tardaron un poco conmigo, con mi compañera fue un poco más rápido y ya. Hanno messo un po' più, diciamo, ci hanno impiegato un po' più tempo con lei, un po' meno con l'altra ragazza, però poi le hanno lasciate andare, insomma. È finita lì. Sí, luego ya entramos otra vez las cuatro dentro y
nos trajeron agua y así, que hacía mucho calor ese día, y nos preguntamos si podíamos llamar por teléfono, nos dijeron que no, que en 10 minutos iba a acabar. La segunda vez que preguntábamos si podíamos llamar por teléfono, porque en el bosque también habíamos preguntado antes de que nos bajaran abajo y también nos dijeron que no. Y nada, y nos dijeron que en 10 minutos acabaría, pero pasaron 20 y vinieron y nos dijeron que montáramos en la furgona otra vez. Y en la sì, perdón. Sì, ad un certo punto li hanno rimessi, poi dopo aver finito di perquisire la ragazza li hanno rimessi tutti nella stessa cella. Hanno chiesto di poter fare una telefonata, gli hanno detto no, tanto tra 10 minuti finisce tutto, invece poi sono passati altri 20 minuti e comunque già gliel'avevano chiesto prima, già da subito, e già allora avevano negato questa chiamata. Y eso, ya nos dijeron que nos montáramos en la furgoneta. Volvimos a preguntar que por qué teníamos que volver a montar en la furgoneta, si estábamos detenidos, si estábamos retenidos. No nos contestaron, nos dijeron que teníamos que montarnos. Allora, hanno cercato di farli salire nuovamente nel furgone, il mismo de antes, lo stesso furgone di prima, quindi parliamo del Mercedes Vito scuro. Gli hanno chiesto per quale motivo dovevano di nuovo salire sul furgone e soprattutto in quali condizioni, se di detenzione o cosa, visto che di fatto non avevano riscontrato nessun tipo di motivo, insomma, per... E loro non hanno risposto a questa domanda, quindi è stata negata risposta per quanto riguarda le condizioni in cui dovevano salire. Esta vez en la furgoneta ya no solamente había carabinieri y cazadores de Cerdeña, sino que también había agentes del Digos. Ah, dentro. Sí, dentro. ¿Y entonces subiste? ¿Entraste? ¿En la furgoneta? Sí. Claro. Sí. Sí. ¿Y tuviste qué has? Entraron con nosotros en la furgoneta también. Ok, quindi a un certo punto sono saliti chiaramente nella camionetta e oltre ai cacciatori e ai carabinieri hanno visto che c'era anche la Digos dentro il furgone. En la furgoneta nos colocaron a 3 y un agente del Digos en los 3 asientos del medio, nosotros 3 en 2 asientos, él en 1, evidentemente, otro compañero detrás junto con otro agente del Digos y otros 2 cazadores de Cerdeña. Entonces, compartidos? Sì. Compartidos, sí. Quindi li hanno divisi tutti circondati dalla Digos in pratica e tutti dentro il furgone. Después, bueno, tomaron carretera rumbo a Francia, o eso ponían los carteles. Veíamos Francia, ¿no? Dirección Francia. Sí, dirección Francia, y claro, nosotras ahí empezamos un poco a sentir ahí dudas, ¿no? No sabíamos dónde íbamos, cuándo iba a parar la furgona, dónde, qué nos iba a pasar, si íbamos a ir a Francia, si nos iban a dejar abandonados en la carretera, si nos iban a pegar. Había un cazador de Cerdeña, el de los tatuajes, que estaba delante y me filmaba con el móvil todo el rato, así. Y bueno, yo estaba bastante incómoda, ¿no? Me intentaba esconder detrás de él y seguía filmando todo el rato con il móvil y mirando así de reojo. Chiaramente dentro il furgone, insomma, hanno cominciato anche a farsi qualche domanda perché non sapevano, hanno visto cioè la direzione era Francia, cioè loro hanno visto un cartello, quindi non capivano dove li stessero portando, perché, che cosa sarebbe successo, per quanto riguardava loro poteva succedere qualunque cosa in quel momento, nessuno sapeva dove fossero, potevano buttarli da un lato, abbandonarli per strada, potevano picchiarli, cioè non sapevano, non rispondevano a nessuna domanda oltretutto. E in più, insomma, all'interno non è che chiaramente si impegnassero a farli sentire al sicuro. Lo stesso cacciatore di Calabria o di Sardegna. Del tatuaggio che aveva identificato lui era lì ed era quello che filmava continuamente lei dentro il furgone. Era lei cercava quello col tatuaggio a filmare con il
e lei cercava in qualche modo di trovare una posizione comoda e magari anche un po' più discreta, e lui continuava proprio a piazzarle il video, Stiamo parlando la sempre videocamera in faccia. Lo stesso del tatuaggio del video, cacciatore di Sardegna, del dossier Hunter. esatto, sì, lo stesso cacciatore di Sardegna che aveva identificato lui, che aveva riconosciuto lui dal tatuaggio, e che aveva un bastone di legno anche dentro il furgone con cui si sono portati via loro. Bueno, en el trayecto fue todo menos cómodo. Íbamos a unos 140, 150 kilómetros por hora, sin cinturón, porque era imposible ponérselo, y dando unos volantazos del copón, que yo parecía que no sabía conducir. Y a cierto punto del camino, un todoterreno que venía detrás con dos agentes de Digos se puso a la par y les dijo que tomaran la salida. Y entonces un todoterreno del Digos se puso a la par del furgón, a 140 por hora, en un túnel, y le dijo que la siguiente salida la cogieran. Sì. Ad un certo punto si affianca, parliamo di la velocità di questo furgone, andava dai 140 ai 150 all'ora in strade di montagna, insomma, e ad un certo punto dentro la galleria si è affiancato alla stessa velocità di 140 all'ora una macchina della Digos per ordinare o per dire al collega che alla prossima salita avrebbero dovuto imboccare quella, ai 140 km orari in corsa dentro la galleria. Y ahí, bueno, cogimos la salida de Bardonecchia y nos llevaron a la comisaría. Y bueno. Sí, allí estaba esperando un hombre que se presentó como el intérprete o el traductor, y que hablaba bastante bien español. Nos contó un poco que había vivido en Valladolid y así, y bueno, que lo que nos iban a hacer, ¿no? Entonces era que iban a tomarnos las huellas y a hacernos fotografías. Entonces, quindi ad un certo punto prendono quella salita della strada che va a Bardonecchia, li portano al commissariato di Bardonecchia, quello che riconoscono come arriva quello che è stato, diciamo, presentato come un interprete, gli racconta che ha vissuto a Valladolid, eccetera eccetera, e che gli prenderanno semplicemente, li identificheranno e segnaleranno, e poi faranno delle foto, nient'altro. A él le preguntamos, le volvimos a preguntar, a ver en calidad de que estábamos ahí, estamos detenidos, estamos retenidos, y toda la retahíla de preguntas que habíamos hecho antes, y se limitó a decirnos que no nos iban a decir por qué estábamos ahí, que solamente nos iban a identificar. Le trasladamos que eso, al menos en el Estado español, es ampliamente ilegal, y él lo negó. Dijo que no, que en el Estado español tampoco es ilegal. Quindi, temo di aver capito. Avendo questo interprete, ne approfittano per chiedere anche a lui in che condizioni si dovevano considerare, se in stato di detenzione o cosa, cioè in qualità di cosa li avevano portati là, se era un fermo, che certo, cosa. Certo. Siamo in Europa, e anche lui gli no? ha risposto che non era tenuto a dirglielo. Loro gli hanno fatto notare, guarda che in Spagna è assolutamente illegale il fatto che ti sequestrino senza dirti. Si chiama sequestro, si chiama sequestro, persona. Infatti lo sto Sì. per questo motivo, perché è un sequestro, se non è un fermo, se non è un arresto, se non mi dici cos'è. E lui ha negato anche questo, certo. Cioè, ovviamente. Tenemos además amplias sospechas de que el hombre que se presentó como traductor era un agente del Digos, porque entre nosotras la persona que vive en Italia habla italiano y le vio dando órdenes. Entonces dudamos bastante que un traductor dé órdenes al resto de agentes. Ovviamente, come volevasi dimostrare, questo traduttore non era un traduttore basta, ma era era della Digos, tant'è vero che lo ha visto dare ordini a delle persone, e certo. è abbastanza notorio che i traduttori non sono molto autoritari o comunque non hanno gradi, quindi esatto. Anche lui era un digossino.
e dando ordini, probabilmente era anche di grado superiore. Y bueno, ya pues pasamos dentro y nos hicieron una ficha policial, nos tomaron datos personales, de familia, lugar de residencia, dónde residíamos aquí en Italia. Les dijimos que no teníamos una casa que habíamos venido, pero que íbamos a dormir cada día en un sitio. Tampoco dimos más explicaciones. Y ¿Sí te preguntaron de la acampada? ah, sí, bueno, me preguntaron si íbamos a venir al campamento. Yo dije, non capisco. Non contesté. Hanno cominciato a fare domande, dove vivete, residenza in Spagna, residenza in Italia, da chi state in Italia. Loro gli hanno detto semplicemente che erano qui e che erano itineranti, che non stavano in nessun posto in particolare. E poi chiaramente gli hanno chiesto se stavano al campeggio e lei ha detto di no, gli ha risposto come non ho capito, non parlo italiano. También nos preguntaron si habíamos estado durmiendo en Venaus con las otras acampadas. Hanno poi fatto la seconda domanda, cioè dormite mica a Venaus? E voi non avete capito chiaramente, e anche lì non hanno capito. Nada, nos abrieron la ficha policial, nos tomaron las huellas dactilares de todos los dedos, de las palmas. E hanno preso le impronte. Le impronte digitali e dei palmi anche. De todo. Cioè, los dedos, Todo. quindi Palma e digitali e palmo anche della mano. Sí, tutti. Fotografiaron Fotografie, altura, peso altezza, peso. y nos tomaron los datos. Le misure ve le hanno prese, no? ¿Qué? La misura non la No. No, Ok. ya solo faltaba. Me preguntaron cicatrices, tatuajes, nos hicieron una ficha policial completa. Sí. Sì, hanno controllato tatuaggi, eventuali cicatrici. Un'esplorazione molto dettagliata. Evidentemente, aunque dijeran que era una identificación, no. Sabemos que eso es una ficha policial porque lo sabemos, pues muy evidente, cualquier persona lo sabe. Sì, non aveva per niente l'aria di essere Un'identificazione un controllo, sapeva un po' più di fermo, di schedatura, una roba del genere, sì. Nos tomaron datos familiares, personales, etcétera, etcétera también. Y al final... Sí, hacia las 8:30 o así, nos dieron la hoja en la que ahí ya se exponía nuestros datos y de que se nos acusaba o denunciaba, ¿no? Que era un'osservanza de divieto de la autoridad, que es el artículo 650 del Código Penal. 650 del codice penale. E quindi hanno rilasciato questo foglio con questa... E ce l'avete qui? No, qui no. Non ce l'avete voi? Ah, sí, sí nos la dieron. Ah, sí, sí. Nos la dieron, pero no firmamos. Oh, sì, claro, però nunca. la tienes, ¿verdad? Pero Sí. aquí ahora no. Sì, non in questo momento, no, però se però ce ce l'hanno l'avete loro. Sí. Y bueno, y ya está. Nos dijeron que la despedida fue también bastante surrealista, porque bueno, nos lo dieron, no firmamos, el compañero nos tradujo lo que ponía. Directamente es que al intérprete ni lo utilizamos para eso, porque preferimos que nos lo contara alguien de confianza. Y bueno, se despidieron con un sois libres y... Entre risas. Sí, riéndose. Y arrivederci. Ah, 8:30? Sì. 8:30, sì. Intorno alle 8:30 li hanno fatti andare via con questa denuncia, per l'appunto, tra le risate generali, dicendo siete liberi e arrivederci. Questo è stato il saluto De hecho, finale. ayer los vimos cuando estábamos no recuerdo en qué pueblo, pasaron con el todoterreno y nos saludaron. Ieri si sono incontrati in un'altra occasione e passando li hanno addirittura salutati. Quindi sì. Sí, nosotras llegó un momento dentro de comisaría, pensábamos que estaban esperando que se acabaran los trenes para que nos quedásemos tirados en Bardonecchia, sin saber cómo volver. Sì, pensa che addirittura comunque abbiano perso tempo ulteriore in modo che loro perdessero l'ultimo treno Da Bardonecchia. Certo. E da lì come vi siete mossi voi? Y después como caminando. No, el compañero residente
contacto con unas compañeras de Notaf y nos trajeron. Ok, sì, si sono messi in contatto, insomma i compagni sono andati a prenderli. Bueno, y eso. Sin más para nosotras, no, lo único que sí que es queríamos hacerlo, bueno, público. Claro, por eso. Porque más que nada para que se vea también de cara al exterior, ¿no? Como nosotras trasladaremos también en Euskal Herria lo que hemos vivido aquí, ya no por el hecho en sí, sino por cómo, ¿no? Cómo se vive aquí la lucha Notav y la represión policial y militarización de la Val de Susa, ¿no? Claro. Entonces, bueno, pues es una denuncia de que esto está pasando en un estado democrático, ¿no? Donde no se escucha no solo la voz de un solo valle, ¿no? Sino que se le reprime, se le castiga, se le encarcela y se le secuestra, ¿no? Hasta en algunos casos. Porque lo que nos ha pasado a nosotras no es ni mucho menos lo más grave de lo que ocurre por aquí. Sí, pero no es... No, non vale, certo. Voleva aggiungere appunto che reputa molto importante che questa storia venga fuori, Certo. E loro si occuperanno di diffonderla dove vivono loro, perché è giusto che si sappia anche dal di fuori fino a cosa possono arrivare, la repressione, gli arresti e addirittura il sequestro, perché di fatto di questo si può parlare in questo momento. Senza alcuna ragione, in un paese che si ostinano a chiamare democratico. Solo per... Questo dove siete voi non succede? Es que también es un sitio un poco especial. Estas cosas en Euskal Herria desgraciadamente pasan. Pero el secuestro es hasta Madrid. Hay pues mucha gente en la cárcel accusata di nada. Sì, sì, no, beh, la repressione c'è anche lì. Certo. Magari non arrivano i sequestri. Smetti!